Programa monitorizasaun ba sistema judisiál, GCMP, sujere ba governu atu espande tan Tribunál Judisiáriu Primeira Instánsia ba iha nivel munisípiu sira, hodi hakbesik liután justisa ba komunidade. Peskizadór legál GCMP, Luis de Oliveira Sampaio, hato'o asuntu ne'e ba jornalista Timor Post iha nia knaar fatin Colmera, Dili, foin lalais ne'e. Luis hateten, Timor-Leste daudaun ne'e iha de'it tribunál haat, hanesan Tribunál Judisiáriu Primeira Instánsia Dili, Baucau, Covalima, inklui Tribunál Judisiáriu Primeira Instánsia Oekusi. No tuir lei, organizasaun judisiáriu ne'ebé aprova ona orienta Estadu oinsá mak bele espansaun Tribunál Judisiáriu Primeira Instánsia ba iha munisípiu hotu. Maibé karik tanba limitasaun de rekursu umanu, governu presiza identifika de'it munisípiu ne'ebé luan no iha tendénsia kazu krime aumenta, bele fó prioridade atu estabelese tribunál iha tempu tuirmai. Neste momento agora ita só iha de'it tribunál haat, Dili, Baucau, Oekusi no Suai, ne'ebé eziste. Ne'ebé tuir lei administrasaun judisiáriu ne'e maka orienta ona Estadu atu oinsá mak bele loke tan, halo espansaun ba Tribunál Primeira Instánsia sira iha nivel munisipál. No ida-ne'e, liuliu se, por ezemplu, iha kazu atuál mak ita-nia rekursu sei limitadu, bele identifika munisípiu sira ne'ebé luan no iha tendénsia kazu krime ne'e aumenta. Por ezemplu, ko'alia munisípiu sira boot, hanesan Ermera, hanesan, ne'ebé dook liu hanesan Viqueque, Same, ne'ebé atu asesu ba Suai mós dook, Bobonaro ne'ebé atu ba, naran, Suai mós dook, sira-ne'e bele sai hanesan prioridade atu estabelese. Lospalos, Viqueque, ne'e mak ha'u hanoin atu bele Estadu tau hanesan prioridade atu estabelese tempu sira tuirmai. Ya, ita haree kazu konkretu barak ne'ebé komunidade sira esperiénsia atu halo deslokasaun ka viajen husi sira-nia munisípiu. Por ezemplu, ita ko'alia iha Suai, halo viajen husi Bobonaro, Bobonaro ne'e bele to'o iha suku sira izoladu ne'e. Mai tuir julgamentu iha Suai. Maibé sira to'o iha ne'ebá, iha impedimentu ruma, juís la iha ka, prokuradór titulár ne'e kazu la iha, ou ka impedimentu sira seluk. Ka julgamentu nakonu tiha ona, ajendáriu nakonu, tanba la antesipa, derrepente kazu mosu fali. Entaun, sira lakon tempu husi sira-nia uma, hela fatin to'o ba tribunál ne'ebé dook, maibé depois kazu la julga. Entaun, sira fila fali ho laran susar, triste, ho sira seluk. Bainhira tribunál ne'e besik iha sira-nia munisípiu, mezmu ke deslokasaun bele dook uitoan, maibé bele iha sira-nia munisípiu rasik. Entaun, sira bele halo jestaun atu mai karik la julga, sira bele fila fali ba sira-nia família ne'ebé besik. Mas husi munisípiu ida ba munisípiu seluk la, bele, sira la iha família ne'ebé besik atu hela. Entaun, ita hanoin ida-ne'e importante mós atu governu hanoin hodi bele estabelese tribunál sira iha nivel munisípiu sira ne'ebé ohin ita de'it. Tuir nia, importante tebes atu espande tan Tribunál Judisiáriu Primeira Instánsia iha nivel munisípiu, tanba haree ba kazu konkreta, komunidade presiza tebes halo deslokasaun husi sira-nia fatin ba iha tribunál ho distánsia ne'ebé dook. Dala ruma mós fó impedimentu ba julgamentu sira, hanesan autór judisiáriu sira la iha ona, sala julgamentu nakonu, inklui razaun seluk tan. No atu evita ida-ne'e, GCMP sujere, importante tebes ba governu atu estabelese tribunais sira iha munisípiu, atu komunidade sira bele halo jestaun hodi tuir julgamentu iha tribunais sira. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.